I decree a thing, uzawuthetha into yenzeke. Le ndlu ofuna uyi-extenda, uzaphuma kuyo namhlanje uyoyi-extenda. You shall decree a thing. 23, Job 23 verse 10. UJob wabhujelwa, nkosikazi, utshintshe language, washiywa ngabazala naye. Uthethe language uJob, uthi ku-23:10, uthi, ibambe, itsho, khawuleza, khawulezani. Uba uyazi indlela enam. Uthi uJob ebhujelwe, elahle, you shall decree, uzawuthetha. Jesus. Ebhujelwe, elahlekelwe, uthi Uba uyayazi indlela enam. uJob akananto, kuhlekiswa ngaye, ushiyiwe, walahlwa, walityalwa, kodwa uthi uyayazi indlela. Endicikithile. U-understand the purpose uJob, into yoba ndikwi-journey yokucikidwa. Oh yes. Akakhange athethe kwilanguage yasemcikidweni, athi bendikade ndinezinto, ngoku ndahlupheka. Wathini? Bendiya kuphuma njengegolide. Hayi, ithi, makhelwane. Makhelwane. Ndizaphuma. Ndizaphuma. UJob akananto, uJob ulahlekelwe, uthetha ngomlomo, akakaphumi, uthi ndiza kuphuma. Yes, Jesus. Ukhothwa zizinja ngexesha inje, ukhotha, uthi ndizaphuma. Oh yes. You shall decree, uzawuthetha into. Inkosikazi ishintsha ilanguage, kulo nyaka uzawuthetha. Oh yes. Ithi, makhelwane. Makhelwane. Ndizophuma.